Tini ni video ang norok no funong nai bahai ke chicken vegetable stir fry khalai omo belai no healthy and easy so phaidi chung thang layan puilang o jagawo chicken breast na kha so omono ang chikon ke slice ke helebui tongo te norok saimano chicken breast busuk protein kubang te omo health ni bagoi bo onek kaham ingredients sang kha bok choy Moke chicken piece khaisa kisi sabukha mohunke jalapeno moso kahai norok omokri capsicum bu use khlaimano moke tomato pias kisa mo bo jalapeno kakrang te moke rusun te haichin kisa nakha puilawo angka raino kutung khaina grakha karayo chung kuno thokriya chung chickeno asak fat tongmani chung abuno use khlainai hinke abuno ang jotono kisa khiri tongo biniya golo chung omono kolei thok ongkhor rinai hinkena rogno guimang khana bahai ke thok ongkhor ka te kaham khe omo munui bu thangnai tabu so omono kisa ang kol nai teruk khe bisi mono mundriya tamni ke asuk mundrina nangya chicken breast no bini je nutrients tongmani jotono thangai painai Tapuk ang tekup ni ingredients po add khainai ang rikharu sun ginger haching te omo jalapeno norok omo kuri hinke tawa nadi norok je bajaro capsicum manmani abono bu use khlai mano hinke tapuk tomato kaisa ri rewo ang te omo no pias kisa ke ang ri tongo so omo jotono mili hui ang kaham ke kolnai te bishi mundriya Haino kisa stir fry hinka hangke asuk mundriya saka shimi kisa munpre manpra ke abono omoni kaisa specialty and omo belai no thogo norok try khalaidi Sirap saniya golo phaidi chung tabuk bokchoi de lainai obu bokchoi omo manthok yangke norok bada kopi buri mano asuk no thogo bada kopi bokchoi irima sutkeno inke mono tabuk angkol nai as kolpreya asuk chung omono munpreria munpru manpra ke no chung omono stir fry khalai nai inke belai no thogo iko nai di kaham ke no o chicken ni babbai no abo noromongi thangka hinke phaidi chung tabuk o jaga wo soya sauce kisi sha reina nai norok omo kuri hinke omono skip bu khai mano o soya sauce belai no thogriyo flavor enhance khairu mo omo norok dukano pai mano norok jodi kuri hinke haike norok skip bu khalai mano ke sirap sani bagai call nai and we are done Kisisa chicken bara tongmano ang grill khalai na oven no 20 minutes ni bagai 200 degree o ang toni rinai and grill khalai nai ang oro kuno thok buria just simple shom te moso kisa shimino 20 minutes angkha 20 minutes ni yagolo ang kari wi abono pheli rinai tamni hingke kane saido no kaham ke munna nangnai so ang check khai tongo so mono phili kaham ke ang thaino hai tesa kholobi phinai minutes ni yagolo ang khulugui tongo bahai motom suka grill khalai jak chicken belai no thoknai ani favorite belai no simple haipano belai no kothok so faidi chung tabuk chama phaising thanglai sinai ang or jaga wo ani stir fry vegetable nawi achukjak mai kisana jak the grill chicken o jaga wo kisana jak ang chai to manglak na pura haipano ang jisuk chaiman chanai ti o jaga ang najak chili sauce chini tipura sarok mos chaya khe tongui de manba tongui maya and omo belai no kaham combination with ani grilled chicken by ang chili sauce ke jeske pano nango so ang chai nai thok sukha mane asiki simple haifono asiki flavor asiki ko thok ang te sanani kuno kok sikri kha Uma tabuk nke ang chanai o grilled chicken bisa kotoma leg piece belai no kotok tang ke kisa moso bayang phole chai nai o moso bo kisa
khujuju yok susu pap susu khaye take pias ba ang chanai belai no thokka guys belai no thokka ang doi na ki sa chai nai nai belai no thokka ang o chili sauce no khulaiya shiwan plate do bati go kaham ke kaphaya kaham ke chai mayang go disturbung go song haino hai te se bite knife nai leg piece no abo mang se chai tong na mo songo guys father kuno pai chana nangya ang try khlayo jesek mansak nok ni chana ni because abo belai no healthy plus ning saima no nung tamu ingredient ri tong father ni wisa friends rock by thik no enjoy khlai mano but jeng nije songai chai ma khang ke abo tebo chawo tebo rang kom thango te jeng kaham ki chai bo manu nogo o stir fry no ke chini kokborok by yok prema no khanna I guess yok prema ni jeng thok bai bo yok prema no jeng dalok rong no bo yok pre go mani hino so abo kaisa mon preman prake yok pro mani abo pelai no kothok chini triprasa rok bo omorok haike chawo Asian ni chamung rok China hindi Thailand hindi Japan hindi borok amti hai chamung no belai no chawo so omo ang first time restaurant no ang kaisa Tibetan restaurant no chakha belai no thokjaka hengke ang discover khaika je omo belai no easy ang belai no hamjago chana ni hingke ang nije no nogo songai ang try khlaika almost chabaina naikha chicken grill market no thoksuka mo sobai thei yang chai tongo tabu belai no yobu yogo thobo thogo angamte hai yok mani belai no thoksago te aro thok bukure plus point in karo thok bukure haifono okhlei bu chaya jesek chanai chai mano asak pona na nangya calories ni bagai bo kuno jagao ani tin recipe o thok kre jotono ang aboni je natural bo pham tong natural fat tong chicken ni ang abo baino abono songkha so belai no thok zakha te o chili sauce bo belai no thogo lemon bu ki se sarjak mo ang tap ka ni last bite night tongo belai no thokka te sanani kok sekri kha norok bo o recipe no please try khai chai nai di norok onek no thokjak nai restaurant rogo chang chana mu chungo tabuk haipano chai me an tabuk ni zorawo so norok bada kopi ni jagawo norok te akupni herbs rok rimano je norok rena mu chung rimano dalok rok rimano lai pata hindi jesuk pano norok khoseni mano aro norok ni oro jodi cabbage green ke tabuk mo last bahan ang chai tongo dhania bai paina nai tongkha and tini ang cha sukha ani bohok bopung sukha kuplung sukha bohok te omo last piece ani belai no kothok chabaina naikha last phonsa piece tongko te belai no thoksuka moso boyok suka tini ni o video khaklayo no rok chajakna nei enjoy khaikla nei te no rok bo khai songai chai nai di te ano sadi bahai so tini ni bagai asuk no guys norok bai hai no hai malai phiana khainai video wo so norok jotono kaham ke tongbai di bye bye